adalah cuci tangan benar. Saya Efredi Dede Piga sebagai perawat dan rekan Saya Leoni Lestari sebagai pasien. Saya Serliola Sosmita sebagai cuci tangan. Saya Prenti sebagai cuci tangan. Saya Maria Bella sebagai cuci tangan. Oke, di sini saya akan mempraktekkan 6 cara efektif untuk mencuci tangan yang baik dan benar. Oke, yang pertama kita Selamat pagi Ibu, apakah ini betul dengan Ibu Dewi? Ibu, perkenalkan saya perawat Efreni. Saya bertugas dari jam 7 sampai jam 12 siang Ibu. Apakah betul keluhan Ibu tersumbat dalam pernapasan? Ibu, kita akan melakukan batu efektif Ibu. Batu efektif, tujuan batu efektif ini akan memperlancar jalur pernapasan. Jika ada sumbatan di jalur pernapasan akan keluar Ibu. Baik Ibu, saya akan menjelaskan SOP dari batu efektif. Ibu tarik nafas, keluarkan sampai 3 kali. Pas di bagian 3 kali baru Ibu batunya Ibu, batunya batu dalam. Baik Ibu, kita akan langsung melakukan batu efektif. Tarik nafas Bu, keluarkan, tarik nafas lagi, keluarkan, tarik nafas. Bagaimana Ibu? Masih jangan sekali lagi ya Ibu. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas. Betul. Bagaimana Bu? Baik Ibu, jika sudah mendingan, saya akan balik ke ruang perawat. Jika ada keluhan, Ibu bisa panggil saya dengan memencet tombol yang ada di sampingnya Ibu. Mari Bu.